Hi, this is Hami Mairang, and I'm basically from Haryana, but I've been living in Delhi for quite a while. And though I have met so many different cultured people over here, and one among them is my friends from Manipur and Naga and Mizo. And over here, I have been invited by my friends for this Gangmei Rongmei Naga festival. And frankly, it is so colorful over here, so beautiful, different color of this paisoi. I think that's paisoi. Yeah, it's so beautiful over here. And I'm so happy that I am part of this, like, Indian culture, the diversity culture, unity in diversity culture. Frankly, I'm so happy and I love it here. Thank you, people. Thank you. Done? People, the Rongmei Naga people. It is a kind of a new year. Yeah, so it is usually traditionally celebrated after the harvest. So after the harvest, when there's winter and when there is light after rain, this Ganngai is celebrated, and we also make fire on this day. Fire, as you know, fire is the universal symbol of light, and that is a way of introducing new life into our lives. Yeah, new light into our lives. Yeah, this is like the most important part of Ganngai. And also we dance, and this celebration, it lasts for around 5 to 6 days. But today we're gonna do it just for a few hours because, of course, we're not here at our villages, we're here in Delhi. And our culture and our identity is what is going to bring so many Rongmei people all over the NCR to celebrate this important day. Thank you. Kuluam liang tu hei tu hin mhai tu. Hei tu kuluam ni hi bam mi dai ni. Au, au e. One, two, three. One, two, three. Congratulations! Congratulations! Meipu bang a tan di de. Meipu guay tan guang thau. Bang bang three. Go enjoy. Okay, go enjoy. Best of three sw lau ning o. Hei, thang a sw ni a bam ni na, an tha. An tha ra. Pon lau kan tha nung hei. Tuna guay tei. Camera khou na. Camera khou na. Sung. Ngai hei, neihla na sw bam khang e, meic guayna neihlamei tuang laatow khang e na ning e, kumna, aniu tuang sports lang ta luailou kan the, kumna ta ho, kumna formal tuang, kage naimei ta, kumna ta kailou khou. Kumna, guang bammei guay ta, kumna, aniu riu chuyna riulouna, guang bammei guay ni organizer guay ni sw chuyna swlouna, kumna, sw bammei la, howmei ganv khou peyna neihla e, kumna, tau thu formally swna, khatni, officially swna, Rongmei Phom Chamna khatni, Rongmei Phom Delhi khatni, Rongmei Phom, Rongmei Chamna Phom Delhi khatni, ganv ngai 2019 Delhi tuang, organizing committee biang ruina, meic guayna ta pui rutna guang bammei guay, ganvsw gandai, khatni chabuan galau, guang bammei guay, aniu Rongmei, za tanzianna guang bammei guay ta kumna, riuloumei tuang the. Kumna aniu tina statistic zauc kei zauc khou, aniu Rongmei za ta kumna Ravguangc ruina tiilou tuang cho twmei ta, aniu ni appreciate sw sang ta. Kandih tuang world population hei tau, 2016-17 tuang, census khou zauc e thei, 754 crore nai, twmei 7.5 crore daw e, kandihmei tuang population hei. Mi lung khou India tuang population hei 134 crore nai, 1.34 billion nai. Hei rung ta North East tuang population swna, North East states, sanei tuang population swna 4.6 crore nai. India khou tribal swmei, kasing hei, phay sanei na pangu nai. Kumna tribal tuang population India khou hei 10.5 crore daw nai. Kumna Nagamei tuang population sai tei, lakh sui daw nai. Kumna aniu Rongmei tuang population hei, aniu Rongmei hei, Nagamei tribe khat the, aniu Rongmei population hei. Chapchana thu kumna, census laaloumei mak ge ki, lakh nei ram ta lakh nei ching ringu lung khou thu kumna chak patna, bam e. Kumna aniu tuang nam guay, Assam, Manipur khatni, Nagaland khou aniu Rongmei tuang nam hei phay thum daw nai. Mi hei aniu kumna statistic ta kumna, kage naimei zaeng ra saloumei tuang e. Kumna aniu, Rongmei ta nina kumna zat khat the twna Ravguangc rui damclou tuang the, kumna mi hei aniu tuang identity the. Kumna aniu kandih khou lung bammei san thu ai Rongmei the, kumna nang, Rongmei swna pualoumei guay thu Rongmei the. Kumna aniu tuang identity lam khou sa thei, aniu identity katabui rilian bui tu ta lu lat khou nai, na aniu tuang pheyban nai, aniu tuang khumngai nai, aniu tuang taktu nai, aniu tuang phubaeng nai, aniu tuang culture khatni tradition khatni history hei, mi hei aniu thayna kumna ngak khang kage nai. Twmei ho Ravguangc ruina aniu ta zat gaymei Rongmei zat swna damcloumei zaeng khou rui aniu mi guay hei, thay khang khatni aniu tuang culture tei tii maan mak khang kage naimei zaeng khou rui kumna kung kung a swna Delhi khou kumna, aniu ganv ngai reymei swna kumna Rongmei Phom ruina, liang patlou tuang the, kumna guang bammei guay ta kumna, riulou dammei tuang the. Kumna zat tuang identity lam khou tau aniu sai tu thu aniu hei crossroads kum khou chaeng ta kan punimei khatni tabui chaeng ta ri thei gayrian puni cho, kumna tabui chaeng ta ri thei confusion nai cho, tabui chaeng ta ri thei identity clear sw puni cho twmei tuang stage khou aniu lungc bam e. Mi hei, aniu tuang identity hei sw maan mak khou tu thu aniu hei ram thay khang kage nai. Kumna mi hei kamung khou sa bam twna kazi mak ge tiki aniu Rongmei tuang, culture ta ni thay khou twmei zaeng khou rui ngai swna, ngai sw bammei zaeng khou ruina mi hei kumna tina sa towloumei tuang e. Kumna Delhi khou tabui swmei zaeng ngai bam khang twmei ta gansai ruina kumna sa bammei nai. Student nunc guay ta latrik cham khang, mei ta competitive exam tha khang diulou twna kaniw ganv sw maan kummei tuang function arrange swmei ganv khou organize swmei kaniw ta piu bam riu, kaniw ta, kaniw tuang syan piu riu kumna sa bammei ni nai. Kumna kaganv ram mak khou kumna ganv ngai ngai bam twna kazi di cho na khan bammei ni nai. Kummei ki mi hei aniu, Delhi khou aniu Rongmei ruina function swmei guay hei aniu, thaylou khou nai, aniu chamna nunc ta, student nunc ta piu mak ge organize, swmei ganv khou kaniw presence kage naimei zaeng khou ruina mi ganv khou ta na ri kawmei kaniw tuang, kaniw khou ni kumna aniu syan swna depend sw mak ge. Aniu sai nganvna aniu, kamung chamraeng bammei guay hei kumna, Aniu khou ruina ngang bammei tii patna kumna syan ni tii patna kumna organize bam tuang e. Mi hei Ruangmei zat swna kan Delhi khou masei gayna lungc bammei zaeng khou ruina kaganv kaganv khou khatni kamung kamung khou guang kariu lana aniu tuang community feeling khatni community khou guang kariu lana sharing sw chapmei ganv tei kage naimei zaeng khou rui mi hei kaganv kung a, kaganv kung gay bam sinina, tin bam sinina kumna aniu organize bam tuang e. Kumna kaganv khou tabui swna ganv ngai sw ngam bam tuang zoi ti thei aniu December, January tei kailuang kailuang mei tuang nam nam ta gay e. Kummei zaeng khou ruina Delhi khou bam rau e. Hei tana ram nga aniu hei sw ni sinina aniu tuang factor peyna nai Delhi khou a kabam makmei kummei khatni sw ni bam swna hei ground hei nina kung kung a phang tuang de. Kumna aniu thu kumna kabam phammei thei layna hamta kaganv khou rui aniu khang chamei thei rana kumna swm tuang the. Kummei ta hei ai kai thang bammei rui guay rui ni kumna bap talou tei gay puni e. Kumna kage naimei zaeng khou ganv ngai ni sw bam tuang e. Kumna ganv ngai hei aniu Ruangmei tuang khum ngai khou thu daic liangmei khat tei mi tei convener, ngai tuang convener ni ganv ngai tuang kaba tei ni kumna dinc thalou dat puni. Kumna ai ganv ngai ngai towmei twmei hei galau gaymei khou ganv ngai tuang kaba se thay bam mak ge. Hei dau tei thu nam khou thu ganv ngai twmei hei zan ganv tu tow the twmei thu mei tei neihla neihla daic liangmei the. Khatni ta puan than puipu rui piulou liulou twna hei tu kummei tuang neihla tei charynmei ram neihla de. Kumna thayloumei kumna ganv ngai ngai towloumei hei tingkum rikdei hianna the, sei ruina ngai rey dammei di the. Kumna guang bammei khou ni ganv ngai sei ruina rey liangmei swna ngai towmei ni nai khang e. Kumna ta ai kumna tingkum tamru rikdei ta ngai tow dammei ni nai khang e. Kumna aniu nam biak thang kailuang thang thu zaeng panguh charuk kumna ngai e. Mei tuang kathiak rey guay ta aniu thu sw kai ngam mak khe. Kumna zaeng rui symbolic swna sini kumna ganv ngai hei aniu tuang ngai e, aniu tuang khum ngai e. Mi ruina aniu tuang identity khat tuang lianmei tuang khum ngai e twmei zaeng rui na kumna organizing committee swlouna aniu tuang Ruangmei Festival Organizing Committee nai Delhi khou, kaniw ruina kumna lungning patlouna kaniw ganv rey patna kumna asei kaphiatlou twna aniu ngai tow bam tuang e. Kumna guang bammei guay ta riu kaluailou dam tuang the. Kumna aniu student ni bam kandiu, competitive exam tha bammei kani kani tingkum khou guang liang khat, guang kariu liang kumna aniu tuang kamung kamung khou guang kariu bammei hei kapeyna kage nai. Kalam thu thow lungc bam cho, tabui taanv taanc bam cho, tabui taanv sw bam cho, ryanra ryanriu kaimei ganv khou aniu community swna lungc bam zaeng rui khat khat ta kha kariumei tuang khatni neihla zaeng gaymei ganv khou khat khat daeng khou guang kariu lana tat kariu lana aniu kumna kage naimei khou tei kumna guang kariumei tuang taanv taanc khang ni kumna kage nai twmei zaeng rui kumna karak karak khou kumna kamung nai bam tuang e. Kumna guang bammei guay ta kaluai dana kumna riulou tuang the. Thuanc ku the. Pou ta thuanc ku hak the. Ganv ngai zam introduction kumna meic zumei ta kum welcome ni sw rau, ganv ngai ram khou ni, Ruangmei ram khou ni tina sa rau. Tau thu making of sacred fire twmei nai, mei thu Ruanglat khou sa tei mhai lakmei. Ai Ruanglat khou sang tu khat se ninglou tei namei ki khou gang tang ki meic zumei Ruanglat sa tu sa kena tau kading kading khou kakhatna sang tei ai thaymei tei. Ai Ruang, ai apou ta azam Ruangmei encyclopedia ni apou zaruan tu bammei ta mei ta phone swna than tiam ganv ngai ram phone sw thana sa khou tu tina mei ram khou sang kage sw puang e sa khou ruina. Kum tina mhai lapmei samei ganv ngai twmei ta chakan ganv ngai twna ken sa e. Nunc thay la? Thay kum ni nai khang the. Ku chakan ganv ngai samei winter khou celebrate sw sw tiam e, after the harvest. Kumna ganv ngai khou hei mhai, making of sacred fire twmei hei nai, mhai kasiamhmei thu mhai is very important. It's the source of everything, knowledge, light and everything. And also, we use fire in our day-to-day lives. Earlier in the days, we did not have electricity, and fire, we used to make it with bamboo strips and, I don't know, dry woods. And we're gonna copy that. We're gonna make the similar situation over here, and we'll try to make the fire today. Kum tina mei tei copy sw ngana, mei tei kasiamhmei kumna khou hei ken show sw ni tiam the, sw khang the. Kumna traditionally mei mhai kathan tei meic zumei kai khou, each and every household khou tana distribute ken swna e. Kum hamhmei tei team of youth, they will visit each household and make new fire. And this is the part of the Ganv Ngai celebration which lasts over 5 to 6 days. Kum tina tau, pou Sangaymei Panmei and Athuan Gangmei kanei nai rui gang ngana mei making of sacred fire mhai lapmei tei show sw rau kum the. Mei khou si. Ti re mei ti o, khou re mei khou o, tuna. na ganv lungzang thu sanzanlou tu khang. Ti re mei ti o, khou re mei khou o, twna ganv lungzang thu sanzanlou tu khang. Ti re mei ti o, khou re mei khou o, twna ganv lungzang thu sanzanlou tu khang. Ti re mei ti o, khou re mei khou o, twna ganv lungzang thu sanzanlou tu khang. Ti re mei ti o, khou re mei khou o, twna ganv lungzang thu sanzanlou tu khang. O twna ganv lungzang thu sanzanlou tu khang. Ti re mei ti o, khou re mei khou o, twna ganv lungzang thu sanzanlou tu khang. Ti re mei ti o, khou re mei khou o, twna ganv lungzang thu sanzanlou tu khang. Ganv lungzang thu sanzanlou tu khang. Mei chu mei hei ganv bam the twmei how di ni. Hei, hei, mei hu, hei, khangsuang hei khou na pat hei te. Kum thena khou ti phou karim tu gang hei te the. Traditionally thu mei ku mei hei, mei zu mei kakai kakai khou phungc ta den ha, mei ti youth nunc ta kakai khou gang nam hei ti thau ro na kum sa. Kaganv tiiloumei khang daina thungc ku the. Lam how gaymei howmei tang, lat samei ta king ni chang pulak e na ai tu ninglou e. Kummei ki ni guay guang tin bammei RPD chairman, Sakhwang Salou nuhmei, tarini riumei lat salou kan the, sei ngaimei tuang lam khou. Kumna ai ngaimei tuang lam khou sharing significance and relevance of Gaanv Ngai twmei tei, se ni hi plouna Facebook khou ni post lou bam tuang ni thu thay mak ge dui. Kumna ai kumna sa nimei tuang lat hi keylou bammei kumna sa rap puni di the. Hei rui na haplou thuy pulak khe. Niw Gaanv Ngai twna sei Ruangmei nunc guay rui na ngai bammei hei, rey khou thu, kailuangc kailuangc khou kumna ngai guang e, gaanv bu khou ngai guang e. Lau tai dimei tang duang khou nap bilou padikmei ganv hei tang thei, neihlana kailuangc hei zaengthak kena zaeng pung charuk ngaina, gaanv kapumtanmei, kaphay khapmei, kapaeng ganvtanmei zauc e. Kumna hei ngai khou tei aniu Ruangmei tuang culture khou swna kamung gayna paeng pat e. Na, future tuang gang nimei tuang daina aniu Ruangmei Delhi khou lungc bammei guay rui na gang tinna ngaimei tuang Gaanv Ngai sw dat bung e twmei ai lung gaymei le kazauhna, mei tuang significance, relevance Gaanv Ngai tuang lam khou kumna share swmei khou rui duina kumna luailou kan ni the. Kingchuina kinglou bammei nunc khang daina thungc ku the. Sa ku, sa kai, sa hian, sa tanglou bammei guay khang tei nimei guayna mei rui na kuaklou tho twmei la sa salou ni the, daina thungc ku the. Kaanv pat pu hu leng leng, kaliam kalai. Sw ni ya, ruayna sw ni ya, nai khiam kai gang ti makna, khiam kai gang ti makna, pheylamna gaeng du ni ya, pheylamna gaeng du ni ya. Tuang thau tho, ai ruayna sw ni e. Kummei nai kai ruayna sw ni ya. Nai khiam kai gang ti makna, pheylamna gaeng du ni ya. Ai ruayna sw ni e. Kummei nai kai ruayna sw ni ya. Nai khiam kai gang ti makna, pheylamna gaeng du ni ya. Ai ruayna sw ni e. Ai nai kai ruayna sw ni ya. Nai khiam kai gang ti makna, pheylamna gaeng du ni ya. Ai ruayna sw ni e. makna. Ai lam na ke ku ni ya. Ai rui na sw ni e. Ai rui na sw ni e. Kumai ni kai rui na sw ni e. Kumai ni kai rui na sw ni e. Ni kiam kai kan te makna. Kai kan te makna. Ai lam na ke ku ni e. Ai rui na sw ni la. Ai rui na sw ni e. Kumai ni kai rui na sw ni e. Kumai ni kai rui na sw ni e. Ni kiam kai kan te makna. Kai kan te makna. Ai lam na ke ku ni e. Ho! Hey! Mei pui kai kai ma nu. Ngu dui kanang nai na tu nu dai ai. Ma nu. Ngu dui kanang nai na puat dai ai. Ngu dui. Andi di luan ngui di na. In a very equally beautiful outfit, our traditional Rongmei attire. Please have one last look. They are standing together, both the dance groups. And you might want to give a big round of applause for them. And the drummers included. Good morning, good afternoon, wherever you could be at this moment. I'm Lucas L. Kamsuan, convener of Gaanv Ngai 2019, conducted here in Delhi, JNU Old Campus, on 16th February. We have come towards the end of the program, and it's a wonderful evening. We have gathered here in large numbers to celebrate Gaanv Ngai, which is one of the major festivals of the Naga community, and we, belonging to the Rongmei Naga community, celebrate this festival once in a year. Normally, we celebrate this festival towards the end of the harvest year. It is a Thanksgiving festival, and we also pray to God for the blessings for the forthcoming year. And the major events that mark this celebration is Mai Lammei, the making of the sacred fire, Huay Kaumei, which is the harmonic shouting by the male members of the community, then various sporting events where the strength, the speed, and the caliber of the youth are tested. And it is a feast marked with dancing, singing, and good food and drinks as well. One of the unique features of the youth sporting events are that the youths are not rewarded by the community. In fact, the winners of the events would host feast to the elders and the community members. So it's a very unique culture that is practiced by the Rongmei community, where the winners, instead of taking gifts or prizes, give back to the community. It's a great lesson to learn from. And on this occasion, I wish every Rongmei member community living in different parts of the world a very happy Gaanvngai. Yes, this celebration is definitely a message of peace, harmony, peaceful coexistence, tolerance, and acceptance of one another. As we know, we have various religious, spiritual beliefs, and yet we share the same root of being a human being. And this festival takes us back to that understanding that no matter at what stage we are, be old, young, or children, or just starting a family, whether we have a lot of wealth or we are not so wealthy, whether we have a lot of family members or whether we are single, it really doesn't matter. It believes in peaceful existence, love, sharing, and celebration of life. Thank you.